Артайга бүгүнкү туулган күнүңүз куттук болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым ушундай бир туугандарыңыздын сый урматын көрүп жүрөрүңүз. Бир туугандарыңыздын, жакын инсандарыңыз белектерин кабыл алып коңуз.
Şimdi artık oğlumuzda bugün uğurlan günege mana bardığımız geldik, oturavuz. Daim şunday olup, sağ salamat boynuz girip, bola çakar ağrım. Benim tek zaman yürüvergiler. Amin. Allahu Ekber. Ömrünüz uzun bolsun. Rahim жүзгө кириң, оорубаң. Биздин бактыбызга, балдарыбыз бактыга дайыма сак саламат ойноп күлүп жүрө бериң. болсын, ömrünüz uzun bolsun. Ушундай бир туугандарыңыз сыйын, урматын көрүп жүрө бериңиz. Ушунчалык сиздин ак досторуңузду сыйлап келген уулдарыңыз, бир туугандарыңыз келип отурат. Ошолорго да ыраазычылыгыңызды айтып, балдарыңызга батаңыз берип коебуз. Akralarım, ökülerim, kardeşlerim, atam, meni uşunchalik siylashib kelganlarım, ömürleri için bolsun, densolukları için bolsun, ömrü uzun bolsun bularning bardığını, bizga o'sha nereli şeyleri bo'lib, shu otamni jashayib kirib, yaxshi o'ynab kuldirishsin. Bularga cho'ng rahmat. Bunchalik kelishib kutmadim. Rahmat. Менин жанымда ушундай туулган күнгө келипсиздер, баардыгыңыздар куш келипсиздер. Бүгүн эле эмес, дайыма ушу артык укам менен Айзада келиниз кошо карып, кошо барып, балдарынын жакшылыгын көрүп, жакшы жүзгө кирип, жакшы үй бүлөлөрдөн көрүшүп, жакшы карылыктарды көрүшүп, жакшы ойноп күлүп жүрүшө берсин. Dayıma yüzünüzde cılmayı ketmeyip bir günde oyunlar kulüp cengemenen tüvelge yüzge kirinizler, tüvelge baktığı bolunuzlar, ülkelerin baktığa, gelinlerin baktığa, nevre çevre, kıvra şıvra